Magayagayang panahon nin pagtatatapos kan taon. Ining kabdang tangunyan, halipot ng God sa naman. Ako si Vic Nierva, sa tahaw ning kasiributan, pagandam para sa bagong taon, pagpakal nin mga regalo, mga party-party, asin iba pa, madya na, magbikol kita. Anmarhay nagibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos. Sa kapinuunan, naunang bitan ko ang katagang nagtatatapos. Natatandaan ko kan aki pa ako, paglaog kan mga panahon na ini ang patanid ni Mama Pirming, Noy maglikay. Dai nangu na magparalan tuag, tunong nangu na sarong, ta nagtatatapos ang taon. Dai ko aram kung sa inagpuon ang pagtubod na iyan, tibaad pwede tang tukaron sa ibang mga aldaw. Alagad iniimbitaran ko kamo na balikan ang mga kataga na sinasambit na siring sa katagang nagtatatapos. Dangan urog tapang apresyaron ang satuyang sadiring tataramon. Huli ta ang siring na paggamit sa rong karakter na nagtataunin unique o daing kabaing na aspekto kan satung tataramon kan satuyang rehiyon. Nagtatatapos na ginagamit naman sa mga panhiro o verbs na nagtututurog, nagkakakakan, nagdududuman, nagsisisimbag, nagpipipirit, kadakol pang iba. Sa inta ini ginagamit, anong pagpapakahulugan igwa ini? Nagdududuman kuta ako sa kulakling, kundi mayo ng skates. Nagkakakakan kuta si Mario, alagad mahali na ang jeep. Hilingon tango na ang pagbabago na nangyayari sa kataga. Halimbawa, ang duman, naging nagdududuman, ang kakan, nagiging nagkakakakan. Kung siring, nadadagdagan ini ninag, dangan inuutro rin 2 beses ang inot na silabakan tataramon. Nag, didi, digdi. Nag, dudu, dulag. Ano man ang buot sabihon? Ini ang maugmadigdi. Sa kadakol na ibang malingwahe, nagigiining prase o ipinapahayag gamit ang nagkapirang mga tataramon. Ang nagdududuman, halimbawa sa Tagalog, magiging sinusubukang pumunta. Buot sabihon ang paghiro nangyayari ngunyan nasa presente, dangan may pagpurbar, may pagpirit na mangyari o mahaman. Alagad dainang gad nangyayari, huli sa kung anuman na kadahilanan. Nagdududuman, buot magduman, pauruotrong ginigibo, alagad daing nakakahali, daing nagigibo. Pwede man na nakapuon na kuta, alagad daing matapos-tapos. Nagkakakakan, maugmabaga sa inka pa. Ngunyan, sigurado, siring sa ibang aspekto kan sa tuyang dila, igwa pa ini nin iba pang kahulugan. Kalapon tabaya iyan sa satuyang mga komunidad. Pag-urlayan ta sa masunod na taon, sa sunod na semana man sa naiyan, gibuhuntang assignment. Tanganin urog pang pagyimanon ang paggamit akan Bicol, magbasa nin mga artikulo na libreng makukuha sa satuyang website www.magbicolkita.com para man sa mga hapot, paglinaw o sesyon, kontakon sa na kami sa mga detalyeng mahihiling sa sendong mga monitor. Yan ang satuyang episode ngunyan. Urog tapaman lugod na pagyamanon ang satuyang mga eksperyensya gamit ang sadiring tataramon. Ako po si Vic Nierva, maugma, mabalaog, matuninong, mabaskog, mabagsik, mabansayon na bagong taon sa Saindo Gabos. Maghirilingan kita sa 2023, magpadagos madya na, magbikol kita. Anmarhay nagibuhon